Akhiran manusia dan eraq manik Nabi tatkala bangkitang di jelo kiamat bebasa malaikat Ridwan. Wahai hamba Allah, sida atau kamu berhak tama syurga. Laguq adeq ketaon, isiq saking periak Allah Ta'ala dait riden Allah Ta'ala leq kamu. Saking rahmat dan rida. Lah, ndeq terimaq. Lamun kiaq teperiak-periakang, ya unin gengsi. Lamun kiaq teperiak-periakang, jaq ndeq kepuas. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Durian beserta seluruh jajarannya, para pengelingsir, para pemuka masyarakat dan agama, serta panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati Nuzulul Quran yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Laeq bian-bian menjelang berbuka puasa, tiang pelinggih senamian tepedait malik siq Allah Ta'ala leq taun niki, berkumpul berjamaah, bersilaturahmi leq masjid niki, Masjid napi kenar? Subulus Salam Durian. Mun tan tejadwalang tiang, tiang ngaturang uraian dan hikmah daripada Nuzulul Quran. Nggih, laguq kejelo niki saq biase dengan peringati Nuzulul Quran kemalem. Olahan kejelo ndeq susah besatu nggih. Maraq niki. Memperingati hari-hari besar Islam. Apakah Nuzulul Quran, apakah Isra Mi'raj, apakah Maulid, nenten harus kemalem, nenten harus kejelo. Kejelo atau kemalem pade. Saq inti jaq tujuan daripada tiang pelinggih mengadakan peringatan niki saq inti. Napi tujuan tiang ngiring mengadakan peringatan Nuzulul Quran? Tiang ngiring pelungguh sami menyatakan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas turunnya kitab suci Al-Quran. Sehingga turun kitab suci Al-Quran memenuhi kebutuhan hidup makhluk insan saq empat, ya. Jadi, empat aspek kehidupan manusia dipenuhi oleh Al-Quran. Pertama, kehidupan tiang pelinggih niki menuntut hidayah, menuntut petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Petunjuk Allah tersalurkan melalui Al-Quran ojok tiang pelinggih. Dengan firman Allah, "Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin." Andin yaq ndeq araq Al-Quran, jauq petunjuk ojok tiang pelungguh sami, nentu kehidupan tiang pelinggih yaq ngambang, ndeq bedoe padoman. Kehilangan arah tiang pelinggih, yaq irup andin yaq ndeq araq Al-Quran. Mensyukuri nikmat niki, tiang pelinggih selalu mengadakan peringatan Nuzulul Quran. Adeq ndaq lupaq laloq kuleq nojok nikmat saq sanget beleq, yaitu kitab suci Al-Quran. Kemudian, target tiang pelinggih napi? Berubahlah kehidupan tiang pelinggih, oleq lengeq ojok bagus, oleq bagus ojok seke bagus malik. Meningkatlah ketakwaan tiang pelinggih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suahan taraqang peringatan Nuzulul Quran. Sehingga manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai kehidupan saq nani maraq bengan, maraq saq uiq ndaraq peningkatanen, rugi nen manik Nabi. Sai-sai seke lengeq kehidupanen tebanding isiq saq uah, terkutuk manusie manik Nabi. Saq bagus sai? Dengan saq meningkat kehidupan, baik dalam segi keimanan, dari segi keilmu maupun amal jariah, amal salehen, meningkat, ie manusie beruntung manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedue, kebutuhan tiang pelinggih sebagai makhluk insan sanget isiq tebutuhang saq aran mau'izah. Lantaran sebagai manusia yang dilanda penyakit lupa, sanget isiq perluang mau'izah, peringatan. Peringatan nikilah saq jari kebutuhan tiang pelinggih. Ie gawen tiang ngiring ngaji, adeq saq mauq peringatan Al-Quran. Saq ketelu, kebutuhan tiang pelinggih adalah syifa. Napi kenen syifa? Obat. Sengaq tiang pelinggih sebenar anuq sakit, nggih. Penyakit napi saq selalu melekat dalem diri tiang pelinggih? Penyakit saq taranin aran penyakit jahil. Niki penyakit saq paling berat. Kedikan Penyakit napi aranan? Kencing manis, diabetes, darah tinggi, kolesterol. Ringanan tiang. Tao toaq-toaq siq dokter. Laguq lamun penyakit saq taranin aran penyakit jahil, lain isiq maraq pengiring tiang niki, ndeq iniq tao terobati. Saq aran penyakit jahil. Mun tiang pelinggih, salaq sekeq taoq teh. Oleq dait penyakit jahil saq telu macem. Tiang matur saq telu macem. Pertame, penyakit saq taranin aran jahil murakkab. Sampe aran penyakit jahil murakkab, ndeq ketaon diriq jahil, padahal mule tetu jahil. Saq jahil malik ndeq ketaon diriq jahil, beronjoq jari jahil. Lamun mate manusie dalem saq niki, mate maksiat, mate asian, mate dalem keadaan maksiat. Sehingge ndeq ketaon ilmu fardu ain, leq kejahilan senu ndeq ketaon diriq, padahal manusie nanu jahil. Mun ndaraq maap saq aran jahil murakkab. Araq ite dalem kejahilan saq maraq niki. Nunasang jemaah bini. Sampunang pelinggih meneng doang tiang. Melengo doang ngindeng. Araq ite dalem kejahilan saq maraq niki. Lalu paran diriq tao laguq ndeq tao. Akhir ndeq menuntut ilmu karena maraq idap tao doang. Nah, araq jaq penyakit jahil, taranin aran jahil taksir. Napi maknen taksir? Sot huruf N. Lale, males. Yang kembe ndeq ketaon diriq jahil. Ape-ape teketuanan ndaraq entan tao bejawab. Pire fardu wudu? Kangaq doang. Taon diriq jahil. Laguq lale, males niki taranin aran jahil taksir. Ndeq bau temaap masih. Mate manusie dalem kejahilan niki, eraq di hari kiamat, ie mauq azab lantaran manusie nen jahil taksir. Nah, lueq manusie leq dalem niki taon diriq jahil. Ndeq tao diriq. Laguq males lale, ie awinan taranin aran jahil taksir. Nah, saq nomor telu jaq taranin aran jahil talib. Taon diriq jahil, wayah kejahilan, mun base tiang, ndeqn taon penguq-pengeng. Laguq taon diriq jahil, noket maraq kuman koreng. Nongaq ngaji leq bilang pengajian. Padahal ndiniq tao. Maraq dengan bai taiq isiq keranjang bedah. Ndiniq bau. Nanin ngaji, karing seberaq, wah ntaq telaq. Pengajian senu ndaraq det, ndaraq ini endot. Nah, laguq taon diriq jahil rajin menuntut ilmu. Kejahilan niki taranin aran jahil talib, pade hukum dait dengan saq ngajahang. Temaap siq Allah Taala kejahilan senu. Lantaran taon diriq jahil, tetep nuntut soal tao urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq pade bareng-bareng nunas leq Allah Taala, mudah-mudahan adeq kican bae saq aran ilmu, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka. Mu penyakit jahil saq araq leq dirin tiang pelinggih, Al-Qur'an jari wate. Berarti mempelajari isi kandungan Al-Qur'anlah jari obat penyakit jahil. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Aku turunang setengah daripada Al-Qur'an mengandung obat bagi dengan saq beriman. Wa la yaziduz zalimin. Manusia-manusia saq zalim, manusia saq piwal kulit nojok, manik Allah Ta'ala, ndeq iniq bayaq beromboq, illa khasara, melainkan saq yaq beromboq adalah kerugian doang. Lamun manusia piwal, zalim dalam masalah niki maknen piwal. Nunasang para jemaah ngiring romboq nggih. Entah jam pire entah pengiring. Oh. Ndeq jarak ngantok. Saja. Wah, jaq kene dengan ngangguk-ngangguk nikmat, ternyata dengan ngangguk ngantok. Sengaq araq ustaz ngajahang di sopoq pengajian kemalem. Ngangguk-ngangguk jamaah. Nikmat jamaah sini. Sekebelon pengajian. Untung ngenaraq sopoq jamaah bini lingsir nyusut, muteriq penyusut ndeq nase. Lah, seneng anu, ndeq nikmat jamaah seni anu ngantok keteberen entan silaq was, nah, iye suruq tiang nyerek aru laloq nunasang, apakah yaq tiang ngiring lanjutang atau berembe? Sengaq jamaah bini gigir ruen tiang siq persiapan bebuke. Wah ntaq bersedia. Oke. Ketelu kebutuhan, keempat, nggih. Keempat kebutuhan tiang pelinggih. Laeq kehidupan tiang pelinggih niki lainan isiq oat rahmat. Ya, lueq naran rahmat. Mu iye nu yaq kebutuhan. Maknen kebutuhan tiang pelinggih adalah rahmat. Periak Allah sanget isiq kebutuhan. Napi maknen sanget isiq kebutuhan periak Allah Ta'ala? Lantaran ndaraq manusie tame surge karena ibadah. Umpame, mangkin pelinggih sembahyang 10 taun, bau jari jaminan entan tiaq tame surge dengan ibadah dengan tanpa rahmat Allah? Ndeq bau. Tiang kesahang pelinggih due macem. Kayun pelinggih yaq pirengangen. Kesah tiang saq pertame. Araq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sopoq manusie saq sanget isiq taat di zaman Nabi laeq manik. Wayang ketaaten Lalon pasah diriq to leq gawah. Gawah seno leq tengaq gili taoq. Gili seno leq tengaq segare. Sulit yaq terjangkau isiq manusie. To taoq jalanang ibadah puase selame 500 taun ie kelai. Ndeq ke marentan puase tiang pelinggih jaq. Barun sebulan doang lah, ie doang rekeng. Nah, nani jaq bekelompok menuah. Wantaq 17 jelo de puase kadeng 13. Niki jaq 500 taun puase sunat. Selame 500 taun niki, dengan tulus ikhlas ndaraq dengan teleq gitaq, bersih daripada saq taranin aran riaq dan penodaan puase. Ndeq maraq tan tiang pelinggih jaq puase telu. Puase tindoq, puase nganggur, dait puase sili. Ie taoq. Macem-macem saq nyedaq doang niki jaq tulen ikhlas. Ndaraq dengan yaq sili. Akhiren manusie nen eraq manik Nabi, tatkalen tebangkitang leq jelo kiamat bebase malaekat, Ridwan. Wahai hamba Allah, side atau kamu berhak tame surge. Laguq adeq ketaon, isiq saking periak Allah Taala dait reden Allah Taala leq kamu. Saking rahmat dan rida. Lah, ndeq terimaq. Lamun kiaq teperiak-periakang, ya unin gengsi. Lamun kiaq teperiak-periakang, jari kepuas. Oleq kepuas, karena puase saq 500 taun, aku tame surge. Jari araq kenen, araq rekengan, jari tame surge. Allah Taala lebih wikan. Unin jawaban manusie saq suruq tame surge saking karena rahmat dan rida Allah. Allah Taala bemanik, "Wahai Zabaniyah, geret manusie seno tame nerake kurang ajar. Entong tolang maten deduaq," manik Allah Taala. Mutimbang mbe beratan tolang maten dait pahale puasen saq 500 taun. Tetimbang-timbang lah selung beratan tolang maten saq due, siq puasen saq 500 taun, berarti ndeq bau kebayahan siq puase saq 500 taun entan saq gegitaq niki. Silaq pire taun tuah kadu penenteng. Ndeq tuah temanikang sewe siq Allah Taala. Lamun tiaq bayah nande siq puase 500 taun, ndeq kebayahan. Laguq gawen tamaq ojok sorge siq periaken Allah Taala saking karena rahmat, saka saq perlu tetunas napi? Riden Allah. Puase karena menuntut rida Allah. Laguq manusie jalanang puase karena ape? Karena hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq mun ndeq saking karena hidayah Allah jari kawe puase. Lamun yaq ndeq karena rahmat Allah jaq, ndeq tambuq saq aran sorge. Ye ndeq lile dengan Alihin sekeq manik Allah Taala, karing setoeq tetimbang kance pahale puase 500 taun. Masih beratan tolang penenteng saq setoeq. Jari tolang penenteng saq setoeq ndeq bau kebayahan isiq puase sunat 500 taun. Temu menu, sorge yaq mauq saking karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saking karena periak asiq Allah Taala ojok panjenengan. Mawanan nike silaq ngiring tunas rahmat, ngiring tunas maghfirah, ngiring tunas rida leq Allah Ta'ala dengan kita bersama-sama membaca kalimah syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Masih tiang sambung pengajian para jemaah laguq adeng-adeng. Maklum, ngiring puase. Tiang penter laloq jaq. Maraq misal mobil. Lamun tiang mobil pelai memerlukan aiq radiator. Mangkin ndaraq aiq radiator karena puase. Kedue, lamun pelinggih, maraq misal mobil mogok tiang. Meneng doang ngindang maraq due niki. Nah, ye suruq perlu istirahat. Muq Al-Qur'an senu para jemaah, ndeqne Al-Qur'an doang aran ente. Saq perlu tepahamang, Al-Qur'an empat aran. Pertame, Al-Qur'an. Maknen Al-Qur'an bacaan. Mawanan niki, ndeq patut Al-Qur'an cume yaq simpen leq lemari. Niki ndeq bani serminange kotor. Hormat leq Qur'an, ndeq bae saq keruan te pegelempar-lempar. Basen. Akhir mun periri leq lemari, ndeq wah bae bace-bace. Padahal Al-Qur'an fid dunya qarina, wa fil qabri munisa, wa fil qiyamati syafi'a, wa 'anin nari sitran wa hijaba, wa fil jannati rafiqa. Al-Qur'an fid dunya qarina. Al-Qur'an leq dunie ie baturan teh. Lamun terajin bace. Maka lebih-lebih dalem bulan Ramadan niki ngiring rajin tadarus. Napi kenen tadarus? Saling ngajah. Segat musyarakah. Saling ngajah. Sekeq bebace, lime ngindeng. Adeq keruan ape tesalaq bacaanen saq lime niki negur. Segerah ne sesalaq sekeq ndaraq yaq taun taoq salaq. Sekeq bebace. No ye maknen tadarus, saling ngajah. Saling simaq. Laguq mangkin tan bace Qur'an barong-arong. Ndaraq bae sekeq-sekeq nyimaq. Mun ndaraq mele bace ndeq kawih loudspeaker. Mun taoq salaq jaq silaq domas taoq salaq. Sok bebace salaq. Ndaraq bae negur, lantaran saq lain tindoq. Jangan coba tanggaq sekeq bace mauq enggaq. Saq niki bace, saq lain jari tindoq. Ndeq ie aran tadarus. Tadarus maknenen saling ajah, ie maknen tadarus. Sangkaq lamun care laeq-laeqan jaq ie entanen. Tulen tadarus. Sangkaq sangen-angen tan bace Qur'an care mangkin. Kawih loudspeaker jangken sakit kentok. Maraq pembaca ajap aran tegerunung. Tejuluk karan ajap koncrot. Lagun doang tepelihara saq aran ajap koncrot. Lamun bacaan jaq ndaraq tepelihara. Oi, di gama ia kadul baku yahtapu abasarahum. Ajap koncrot aran. Anu, lueq sok maken pembacaan ajap koncrot. Tiang mindah di durian tiang. Wallahu a'lam. Dengan berkat girang berajah ilmu tajwid, berembe bacaan saq sebenar nggih. Mbe taoq mad qasar, mbe lahan qasir, lueq pade ndeq taon, lueq pade taon lantaran girang berajah. Kedue, Al-Qur'an senu beraran aran Al-Furqan, aran di dalam Qur'an tersebut. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Napi maknen Al-Furqan? Al-Furqan niki maknen pemisah, nggih. Pembeda. Ape tepisah isiq Al-Qur'an? Tepisah isiq Al-Qur'an antare hak saq dait batil, antare halal saq dait haram. Kan? Lamun mele ketaon, mbe pegawean saq hak, mbe pegawean saq batil, marilah kita kembali kepada Al-Qur'an. Baru tiaq taon mbe ie hak, mbe ie saq batil. Mangkin nawar geto, mbe hak, mbe batil. Selapuq teparan bid'ah. Talqin bid'ah. Salat nisfu Sya'ban bid'ah. Kunut bid'ah. Selapuq bid'ah. Coba tunas pembeda antare bid'ah saq dait sunnah. Kembalilah kepada Al-Qur'anul Karim. Jadi, Al-Qur'an niki beraran aran Al-Furqan. Ie langan ketaon mbe pegawean saq halal dait mbe pegawean saq haram. Al-Qur'an ie pelajari uleq ketaon pegawean senu halal maupun pegawean haram. Makanan saq nu makanan halal atau makanan haram? Al-Qur'an. Ie pun tarani aran Al-Furqan. Nah, ketelu jaq beraranen Al-Qur'an senu aran Al-Kitab aran. Ape maknen Al-Kitab? Kumpulan. Kitab bahasa Arab, lamun basen tiang pelinggih, kumpulan. Napi berkumpul leq dalem Al-Qur'an? Segale-galene. "Ma farratna fil kitabi min syai'," manik Allah Ta'ala. Ndaraq muq kadeq leq dalem kitab, leq dalem Al-Qur'an saq nu, segale-gale. Araq doang leq dalem Al-Qur'an, napi-napi yaq teboyaq. Yo, tiang utang paran, ndeq naraq senggeger leq Qur'an. Selungaran. Al-Qur'an saq mengandung senggeger. Dimin pituq kali tebacaang ayat saq bepoto kene mubin, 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 ya ro teler. Ape kenen tiang teler, anyong siq meneq. Selungguh araq segeger di dalem Al-Qur'an. Ma farratna fil kitabi min syai'. Jadi, terkumpullah di dalam Al-Quran segala macam ilmu. Segala macam ilmu araq di dalam Al-Quran. Saq keempat, aran Al-Qur'an saq nu Az-Zikra. Ape maknen Az-Zikra? Peringatan maknen Az-Zikra. Sangka Al-Qur'an beraran-aran peringatan, tukang peringet. Manik Allah Ta'ala dalam Quran, "Inna nahnu nazzalna dzikra." Kesejatian Aku turunang saq aran peringatan anu, Al-Quran, ye makne. "Wa inna lahu lahafizun." Dait kesejatian Aku, ye bersedie, ye peliharaan. Pelihara noleq campur tangan kotoran oleq laiq tangan-tangan manusia yang tidak beriman. Al-Quran saq nu Allah Ta'ala ye pelihara. Ye maknen, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sangka isin saq Allah Ta'ala jamin, ye terpelihara Al-Quran, sangka jangke mangkin tetep nggirang manusia araqang peringatan Nuzulul Quran, adin tetep terpelihara, terjaga daripada kekotoran-kotoran campur tangan orang yang tidak bertanggung jawab. Nikilah Az-Zikra. Sangka lamun saq ndeq bani bilin bale kemalem jemaah bini, lalo ojok pengajian, sepi laloq ndaraq jagaq bale. Laun tejauq doe bande. Ape jaq doe bande saq takutang laloq ibu? Meni melengu-lengu selung keleong dait tepaq dong bedoe. Mun ie saq mun takutang laloq, ampun ndeq bani bilin bale. Laun tepaling. Silaq lamun khawatirang laloq tepaling jaq, pas pelinggih saq tinggalang gedeng, serah ojok Allah Ta'ala. Mubacaang ayat saq baruq. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wah, hapal jamaah bini? Coba silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kemudian metode. Al-Quran dalem sampeang pelajaran tipaq tiang pelinggih, araq metode, berembe metode. Mun sesuai napi saq turun, jumlah ayat saq turun sesuai dengan keadaan. Nah, niki metode Al-Quran saq perlu jadi contoh. Metode turunnya kitab suci Al-Quran. Sangka silaq, araq pire ayat Quran saq turun pertame? Tunasang ibu-ibu. Araq pire? Araq lime. Kan iye basen tuan guru, tuan guru ni, guru-guru tiang peninggal araq lime. Mbe saq lime? Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Stop. Araq lime turun. Kembeq suruh ndeqn selapuq bae sekali-kali, make 6.666 ayat. Kembeq ndeq mampu manusie saq baruq beriman, ie turunang Al-Qur'an sekaligus burung entam Islam. Sangka maraq misal saq ngajahang, dendeq impan manuk langsung isiq tolang jagung. Ini manuk baruq netes langsung tolang jagung. Menyimpang daripada metode turunnya kitab suci Al-Qur'an. Kembeq surun saq lime ayat enu turun pertame sengaq ie kebutuhan. Dait selain isiq ie kebutuhan, enggaq mampu ie terimaq isiq manusie. Manusie waktu seno perlu mengenal Allah. Ie maknen, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bace pasengan Deside Allah Taala saq piaq kamu. Jari seakan-akan Allah Subhanahu wa Taala manikang te kenal diriq sebagai pepiaqan, kenal Allah sebagai pencipta. Allah sebagai pencipta, tiang pelinggih sebagai makhluk yang diciptakan. Nu juluq tekenal, kenal diriq sebagai orang yang diciptakan, kenal Allah sebagai pencipta. Ie pertame-tame. Temanikang, temakrifat pertame, makrifat kepada Allah dan makrifat kepada diri sendiri. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Nu ie maknen iqra. Sengaq ie kebutuhan manusie jahiliyah pada saat itu tidak mengenal diri dan tidak mengenal Allah. Nadeng kenal Allah, dait nadeng kenal diri. Sengaq saq araq, araq pire saq bersifat araq, ibu-ibu? Saq bersifat araq nu araq due. Pertame saq bersifat araq, Khalik, Allah Taala saq miaq. Kedue saq bersifat araq mangkin niki makhluk tiang pelinggih saq tepiaq. Allah Taala saq memiaq dait ite saq tepiaq. Cume hukum kearaqan seno berbede. Lamun Allah Taala wajibul wujud, lamun tiang pelinggih mumkinul wujud. Lamun Allah Taala ndeq kanggo ndeq araq, lamun tiang pelinggih jaq kanggo taraq, kanggo tendeq. Ie suruqn uiq taraq, nane wah taq ndeq araq. Lamun tiang pelinggih uiq sehat, nane wah taq sakit. Karena kearaqan tiang pelinggih mumkin berobah-robah. Mbah. Mangkin niki wantaq jam lamun tiaq pilu doang pengajian. Kenjuluan siq waktu berbuka, sangkaq piranan waktu tiang saq ngiring mulai tanggal 3. Baruq tiang dateng Bung Jenggiq, ya. Saq tejuluk aran Bung Jago, ya. Taun tiang kesahang, ndeq ape pun teparan Bung Jago, ya. Bung Jenggiq, wantaq Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, manteng bale ni wantaq azan. Kedue, saq jari kebutuhan manusie adalah bakti leq inaq amaq. Ha. Ye suruq, "Khalaqal insana min 'alaq," saq jariang manusie berasal alaqah. Ape alaqah seno pelajarin? Alaqah saq no aiq mani. Segumpal darah yang berasal air putih, ie taranin aran alaq. Adeq ntaon, entan ndeq langsung Allah Taala piaq manusie bahkan melalui proses. Proses ape? Proses percampuran antara air bibit ibu dengan air bibit bapaq. Mun tetaon saq no, berarti bakti ente jok inaq amaq. Mun tetaon inaq amaq, ie asal. Bakti ente jari no jok inaq amaq. Niki nomor due, ie ampoqne khalaqal insana min 'alaq, ie turun laeq pertame. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Manik Allah Taala, bace pasengan Deside Allah Taala saq mulie, saq ajah manusie ape saq ndeqman ketaon. Saq ilangan ngajahang Allah Taala, langsung kene Allah Taala, "Eh, manusie, derma, eh, manusie durian, ni aran Al-Qur'an, unin Al-Qur'an, meni unin." Wah, langsung Allah Taala bemanik, "Ondeq melalui nabi, melalui mulut guru, nentu yaq tepahamangen." Berarti kewajiban saq nomor telu, berbakti kepada guru. Jamaah senamian, niki kenenen hikmah. Hikmah diturunkannya Al-Qur'an. Pertama, lima ayat. Lima ayat itu mengandung kewajiban yang tiga. Mengandung kewajiban bakti kepada Allah dan mengenal Allah. Yang kedua, mengenal diri, mengenal ibu bapak, dan berbakti kepada kedua orang tua. Yang ketiga, mengenal guru dan berbakti kepada guru. Pedas sadah. Mudah-mudahan araq manfaat atur tiang niki. Ndeq niaq bau katur beloan isiq niki karena waktu. Kurang lebihne tiang nunas maaf. Silaq tiang iring sareng sami iringi pengajian niki dengan doa. Akhiri pengajian niki dengan doa. Laeq pertengahan bulan Ramadan, yaitu 10 hari yang pertengahan. Tiang iring pelinggih senamian banyak-banyak mohon ampun kepada Allah. Mudah-mudahan kesalahan tiang pelinggih yang sudah, yang sangat banyak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mendapatkan maghfirah atau ampunan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa la yaghfiru dzunuba illa anta, wa liwalidina wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma ij'alil Qur'ana lana fid dunya qarina, wa fil qabri munisa, wa fil qiyamati. شافعا، وعن النار سترا وحجابا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وحسنا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مباركا وحسنا معصوما، بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.